Şehweteke veşartî ye, şehweteke gizlî ye. Însan pê mubtela bê, ev şehweta han wê qelbê însan bimrîne. Bi sedê sala ji bo vê şehweta veşartî qetil çêbû. Ensab xwedîtî qut bû. Zuriyet xira bû. Alan talan bû, zulm çêbû. Ev şehweta han hiskirina malê dunyayê. Gelî musulmana. Malê dunyayê Xwedê Teala gotiye di Qur'ana Kerîm de Ve tuhibbûnel mâle hubben cemma Hûn pir ji malê dunyayê hez dikin. Û Rebbil Alemîn ferman dike careke dî bi cîkî dî Ya eyyuhellezîne âmenû Ey kesê xwedan behwerî la tulhikum emwalukum we ewladukum an zikrillah Malê we û zuriyeta we nebin sedem ku hûn ji riya Xwedê Teala derkevin. Ve men yef'el zalike însanê ku ev tiştî ha balê peyde bê feulaike humul xasirun bêguman ev însanê ha ê ku xisaret kirin. Tebîeta însan ji malê dinyayê hez dike. Ne haşa Xwedê Teala Ezze ve Cel dibêje feqîr be, na gelê misilmana xutba me îro ser fitneta mal hizkirina koratî. Ferq heye nabeyna însan mal bikê xizmetkar ji xwe re û ferq heye wextê însan xwe bixê kolek û xizmetkar ji vî malê hara. Hav meseleya na na wek Îmamê Ehmed rîwayet kir ji hedîsa şerîf ji pêxemberê ummetê, pêxember gotiye ni'mel malu salih lil mer'i salih. Mal baş e ji însanê baş re. Ema mesela îro ser hizkirina mal got çawa bibe haşa Xweda ji însana re. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wek hedîsa Amr ibn Ewf el-Ensarî cem Îmamê Buxarî Muslim. Ev mirovê han şehîde Bedr roja Bedrê xezwe kiriye bi jê pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem. Mel feqre exşa aleykum. Ez ji we natirsim hûn têkevine feqîriyê. Welakin exşa en tubsata aleykum dunya. Pêxember gotiye ez tirsim dunya li we vebê. Deriyê xêrê li we vebin, deriyê mal we vebê. Fetunafisuha. Kema tenafesûha û ji bo yî mal hûn yarişmê bikin dan heva wê wek koleka li werê. Fetuhlikekum kema ehlekethum çawa helaka qewmê berê anî Pêxember bêje salla aleyhi we sellem ev malê ha helaka we bînê. Cem Îmamê Turmuzî bi senedeke rast bêje Pêxember gotiye sallallahu aleyhi we sellem Likulli ummetin fitne Her ummetek çeşîtekî fitnê mubtela dibe. We fitnetu ummetî Fitneta ummeta min têkeviyê di mal de ye gelî misilmana. Camêrekî 500 600 ton genim hilandiye. 600 ton genim hilandiye. Û şikayeta xelayê dike krîzê dike tişt bihana. Û cewazê ji dora xwe dike camêr. Û kete nav siyasetê de însanê ha. Pirsekê min ji te kim bes te zikata xwe daye na. Wextê te zikata xwe nedaya. Te zikata vê genmê ha dernexistiya. Tu wezê li kê dikê? Tu şîreta xwe li kê dikê? Şîretê li nefsa xwe bike. Li bin pişta ê wek te û serê ê wek te genim biha bû. Pişt însanê wek te destgirtî û însanê çavteng ku ev mal we ember kir, ev tişt biha bûn. Pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem sala zeman teng bê, alim mehtac bê, însanê mal hilînê. Feqet beri'a min Allah ve beri'a minhu Allah lefza Îmam Ehmed e. Xwedê Teala jê bêriya û ew ji Xwedê Teala bêriya. Te zikata xwe nedaye heyran. Te zikata feqîra te nedaye û te mal hilandiye, tu şîkayeta ku biha bûye. Çavê te li çi ye? Tu bi rojê 15 kîlo genim. Xewfa Xwedê Teala qê bi te re tune ye. Te gelê misilmana fitnek ji vê fitnê mestir tune ye. Ku însan temayiya zêde di malê dinyayê de bike. Te bînê elametê û nîşanên wan însanan ku ji malê dinyayê hez dikin, bes bala te li mêja wan bê. Bê Xwedê Teala ji wan qebûl neke çi mêjê dikin. Wek pêxember gotî wek niklê xwe li dîk li erdê xê. Bi saeta di borsayê de ye, bi saeta rabû saeta daket. Mêja xwe jî heta bike wextê wê derbas be. Camêr ne vala ji Xwedê Teala re mêj bike. Ev yek ya duwa gelê misilmana hizkirina mal go balê hebê ne xem ew ye ev malê heram ji ku dê bîne. Terkî serweta wî çêbe. Bibe împeratorê zengînbûnê û dewlemendiyê bila çawa bê. Ev jî alametek ji alametê wan. Ya siya ne xema wî ne faîzê muamele bike û destekê ji banqê bistîne ne xeme jê re. Bes malê wî çêbe. Ya çara gotinê alima li wan hesabê wan narê. Delîlê vê gotinê Malik ibn Dînar gotiye, Însanê nexweş Nesax, xwarin û av feydê nadî de. Werê qelbê însana wextê îşqkirina malê dinyayê û îşqa malê dinyayê têkevê qelbî wî de ne we'z, ne nesîhet, ne şîret, ne tewcîh, ne îrşad feydê dî de. Malik ibn Dînar gotiye, Subhanallah, Subhanallah gelê misilmana. Hezkirina malê dinyayê normal e însan bixwazî mal çêbê. Deh sehabiyê mizgîniya cinnetê ji wa re hatî çar ji wa zengîn bûn. Eger zemanê me de bane îro wê trilyonê wa hebane. Lakin ev malê han kiribûne xizmet ji Xwedê û dînê Xweda Ezze we Cel re. Yek jî Hezretê Usman û Hezretê Ebû Bekir radiyallahu anhu û Emr ibn As qala Emr ibn As ka got ya Rebî malê hindik nede min. Malê hindik nedem ya Reb, malê pir bide min, tu zanî ez xêra dikim. Ha însan gerek werê bê. Hê zikata xwe nedaya. Sedê tonê gerim balê û bijî ew dibêjê alimê ji gunhê me ye û destê me ye. Ji gunhê te xwe rast bike heyra. Hizkirina malê dunyayê kore gelî misilmana. Hesenê Basrî seyyidê tabiiya. Goşiyê pîreka pêxember vexwariye, Xwedê Teala jê razî bê dibêje, Li kulli ummetin senem, li kulli ummetin senem ve um ve senemu hâzihil ummetu dirhem ve dînar. Her ummetek, her milletek, her herêmek îllah pûtekê we hebû û pûtê ummeta Muhammed dirhem û dînar e. Mal. Wellahî ev însanê han gotinê wan ji îmanê dihatin. Ji îmanê dihatin. Ebû Henîfe radiyallahu anhu yekî dewlemend dihate balê got ez benî min helqa 5-6 kîlo zêr mihlandin enzam cêwakanî. Ebû Henîfe got em alimên em ne sêhra bazin em ji we re zêrê we derxin. Rabû çi got ka were. Got hatî hatî ez şîretekê te kim. Got here malê mêja xwe bike werî bîra te. Ev însanê han çû malê mêja esrê ya û Allahu Ekber û hate bîra wî. Got mêja xwe sekinand û derket. Çû zêrê xwe anî. Ebû Henîfa qurban Xwedê tu weliyê Xwedayî. Te çawa zanî û zêrê min dûr diya. Got hey bêaqil. Got ne min zanîbû dilê te bi dinyayê malê dinyayê ve min zanîbû şeytan bela xwe ji te navekê nahile tu wê mêjî bikî. Ew mêj bû kire hesret ji te re. Subhanallah. Ez li mêjê de anî bîrayî ji vî xatirê ev mêja henekê gelê misilmana. Însanekî zengîn beriya salekê dîsem ev gotin got tê bîra min yekî zengîn sê zarokî hebûn. Yekî biçûk hebû. Ê biçûkê wan çavteng bû. Însanekî xêrnexwaz bû. Mal leva kir got babo dixwazim tu vê ersê ha bidê min. Got lawkê min erd ê te û birê te her sê kaya. Got na tê bidê min. Vir de wî de got ez nadim. Bavê wa mir. Vî çû tapuwa erd anî, tapuwa erd. Bav veşartin û teezî li erdê û birî çûn. Gote birê xwe got ez nawe havê bi Xwedê. Ez bê qê eynî îşê bostekê duwa cuzdana min nav axê de masê de ximzê were. Çû ew tenê çû. Berî muxribê çû kola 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 heta ber giha biner. Sinetê wî çi ye? Çipêlan kiriye û Xwedê Teala çipêlanê pê de aniye. Giha ser Cenazeyê bavê xwe tabûta wî vekir, kevirê wî rakir û raşte testî wî ji nav kefen derxist û li murekkebê da û li anlaşma firotina erd da. Bavî mirî. Biner, hizkirina mal çawa ye? Dawiyê biner, esil dawiya wî ye. Ew wî hesab kiriya û Xwedê Teala ez qurbana navî me çi hesab kiriya. Destê bavê xwe lê da. Kê go derkeve û qelb qirêzî kir cê xwe dibe. Subhanallah. Şêx Salih el-Muxamisî got li Qisêm li Hicazê beriya çel salî seyr rabû şape rabû. Got tacir xan dikanê wa xira bû. Yekî tacir zanebû zêrê xwe malê xwe hiland. Û dinya ji erd û ezman baran e. Şapera bû. Yek heye însanekî îmana wî zîf e. Hate cim vî tacirê têr got heyran tu zanê malê min çûye û dikana min çûye. Tê bi xêra xwe tiştek mal bidê min û vê baranê ez hatima belkî ez ticareta xwe ez rabim ser piya. Çû torbekî sor anî subhanallah jî zêr destê xwe nav de got ji xwe re bijmêre. Evî ev zêr birin lê tama kir got zêrê mayî jî bê. Baran tê ev însanê han pîreka wî û qîzeke wî biçûka di nav pêçekê de ye. Evê diz evê got mal birî bû saet derengî şevê hate mala vî zengînê han. Hate mala wî, raşte qîza wî danî balqonê. Ji bo xatirê bigirê pîreka wî derkeve û herê zêrê mayî jî bê zatin rebeno li erdê ya. Ev zarok anî baranê, Şêx Salih El Mexamisî dibêje zarok danî wir û baran tê ev pîreka ha got bavo bi xwedê zarok nameşê narê wir. Tiştek heye. Gote mêrê xwe got heyran were. Raşte mêrê xwe rakir kete bin çengî wî de û her du derketin. Ê diz got çê ev tacirê diz ê got malê dinyayê ew kor kiriye got got ya Rabbî şikir got li yekî digeram got her du derketin. Kete nava xênî de destê xwe avê torbe û tawana xênî heriye ser deket bin de ma. Subhanallah. Binir sinetê wî çawa ye sinetê Xwedî Teala çawa ye. Sibeh hatin xanî nerîn got avêt bin de miriye û zêr destî wî de ne. Ve gelî misilmana malê dunyayê baş e eger tu baş bê. Tu xêra pê bikê, tu emelekî salih pê bikê, camîkê pê ava kê. Malê banqê ne malê te ye. Malê banqê ne malê te ye. Malê ticaretê ne malê te ye. Ereba te ne ereba te ye. Pêxember gotiye salla aleyh we sellem malê te got tu bixwê û herê. Tu li xwe kê, tu biqetînê, tu bikê sedeqa û ji te re bimînê. Ha ev malê însan e. Malê diyê çi ye? Ereba te û xaniyê te û mulkê te emlakê te mal ê zarokê te ne warisan e. Bila ev mal bi te ne şêrîn bê. Fez dua dikim ji Xwedê Teala Ezze we Cel me nexê evdê mal. Xwedê Teala me nekê xizmetkarê vî malê ha. Xwedê Teala vî malê heram jî nexê dewa te însanê misilman de. Xwedê Teala hizkirina mal ji qelbê tacira û qelbê zengîna û qelbê feqîra mal hizkirina malê heram ji qelbê wan derxê. Heta cumueke dî ez nefsa xwe we emanetî Xwedê Teala dikim fe innekum istaghfiruh fe innallaha xeyrul mustaghfirîn. Wesselamu aleykum. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم ربنا صل على سيدنا محمد ما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون وارض اللهم عن سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عباد الله فمن يتقي الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Ez dua dikim ji Xwedê Teala Ezze we Cel vê cumuete han duayê me jî qebûl bike, Xwedê Teala feqîriya me binerê û vê erda hanakê bê av û bê baran û bereket nehêle înşeallah. Gelî misilmana weke hûn bînin xezîna Xwedê Teala vala nebûye. Xwedê Teala xezîna wî tije ye. Lakin rehm li erdê nemaye. Wextê alem rehmê li erdê neke, Rebbê alemê ji rehmê naşîne. Wextê em rehmê lev nekin, Xwedê Teala jî rehmê nake. Resûlullah salla aleyhî we sellem bêjî Irhemû men fîl erdî yerhemkum men fîs sema. Rehmê li erdê bikin, rehm ji jor were ser we de xwarê. Xwedê Teala xezîna wî nake vala nebûye. We rehmetî wesi'et kulle şey. Rehma wî nake her însanê kevê bin de. Bes heme însan Xwedê Teala vegerê. Heq û hiqûqê alemê bidê. Zikata xwe derxê. Malê heram ba xwe nehêlê. Xwedê Teala Ezze we Cel wê baranê bişîne înşeallah. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بر أمي دعاك قلي برا خدت على دعاي ما ودعاي وتفضى قبول بك اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك يا رب سميع قريب مجيب الدعوات اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما يا ربي تو إنسان في جماعتها دستي وفالا فنقرين يا رب العالمين تو دعاي ما قبول بك تو ستار خلقي ماني ما بك تو قصورا ما عفو بك يا رب العالمين سوجو خطايا كرم بوشمان يا رب العالمين Ya Rabbî heywana başa xitiyara zaroka bi gunehê mezina gunehê gunehkara neşewtîne ya Rabb. Rabbena la tuaxizna bima feale sufehau minna. Ya Rabbî başa bi gunehê nezana neşewtîne ya Rabbel alemîn. Ya Rabbî vê saeta roja cumu'ê çi însanê destê xwe hildayî duayê wî qebûl bike û rizqê wî helal û bereket bike û zarokê wî salih bike û def'a belayê ji devê deriyê bike. Ya Rabbî hefza me we tev de ji fitna qebrê bike û ezabê cehenemê bike. Ya Rabbî tu me bixê enextara vekirina deriyê xêrê. Tu me nexê ya Rabbî enextara deriyê xirabiyê û fesadiyê û şaşêtiyê ser rûyê dinyayê. Ya Rabbî tu bikê biriya me û biriya misilmana, misilmantî bi însanê zeîf şêrîn bê, îman bi wa şêrîn bê, bawerî di qelbê wan de şîrîn bê. Ya Rabbî vê saeta roja îna melûm tu deriyê ezman de li me vekê tu rehmê bişênê ya Rabb. Allahumma esqîna geythen muğîtha. Allahumma esqîna geythen muğîtha. Allahumma esqîna geythen muğîtha. Allahumma esqîna geythen muğîtha. ولا تجعل ولا تجعلنا من القانطين اللهم اسقنا غيثا مغيثا عذبا غدقا جلجلا سائغا للشاربين يا ربي تفي عرضها هناك بآف نهيلي يا ربي تفي دشتها بين كعبك عني نهيلي يا ربي تفي عرضها بشينكاي نهيلي يا ربي تفا حيوانها برشي نهيلي بدي خاطري زاروكا خاطري ختيارا خاطري حيوانا يا رب العالمين يا ربي تفا مسلماني هان چه انسان محتاج چه انسان نخوش چه انسان ساغی بالت نساغی بال هری یا ربی چه انسان دستی وا تنگ دستی وا فرح بکە چه انسان سقنتیا سقنتی دنیای و ئاستەنگی دنیای سەرواراکە تو دێ و باغی معفوکە تو دێ و باغی معفوکە خوشک و برای ما اصلاح بکە و هدایت بکە یا رب العالمین. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي.